para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Nom nem! Ngatay kanyahon dyan. Only po si Angel ta immunization kan batit. Yan. Kaya obligasyon ng nanay. Kita ko na po magiribanan ng kaunting minuto lang ito. Happy birthday kay partner Joel Barameda. Diyan po sa Bakakay Albay. Sarado ang Barangay 13. Diyan sa Home Along the River. Happy birthday, Joel. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. At sa iba pong nag-birthday sa kanya, happy birthday po man sa Indo. Sana po okay ka mo. Ayan. Diwan po sa mga kabarangay niya to, sana nakapangod to na. Mahal ang pagulay-gulay ngunyan, John. Mahal ang sira. Matindi man sa pumalakayan ang apuda na sa gobyerno. Mag-imponer ka ngayon kay, price freeze. Pero ang aram ko yung galunggong kasabay yun sa price freeze eh. Kasabay yun sa dahil pa dapat maglangkaw. Pero yung ibang sira, iyo, nagralangkaw talaga. Ultimong bulinaw, John, 200 ang kilo. Ang nangyayari. Ay, Diyos ko. Kaya mag-aratama kitang sira sa mga natanda. Pinalampan-laban taga raw. Iyo man sana nagtataog kay mga libreng fingerlings sa tuya po ng mga mga BFAR, di ba? Pero matindi pa lang sa nadaling dakol na mga nadaling mga bangos fingerlings, mga hito fingerlings, may mga tilapia fingerlings, pagkatapos sa mga seaweeds, yun, 110 million. Ang estimated damages mga tugang na nai-record kang BFAR sa mga parasira niya to. Duman sa mga nag-aquaculture, sus Mariusi pa di, walang ligtas mga tugang ang kunyan. Sa tong mga kababayan lumampo sa rapado kan maraot na panahon. Kaya ngunyang pasana so mga paraoma asim parasira pigabisuan naman kandi na magprepara ng yatabi kamo. Dahil po di sa bagyong si Marce. Dang sabi tibali nga ang agyang kanso yung agyang kang Christine Buda kan Leon. Pero pigiling ta na sa itaas tapos makurbada di. So sana di makaapektar diyan sana sa dagat. Kaya lang habang nasa dagat sigang kusog. Di ba? Ayan, ang sabi kang DA, mga tugang sa mga paraoma, so mga mature na ngayang produkto aniho na kung may maani pa. Sa mga parasira man din na maglawod tabi. Tanganin pong di magkagawa ng problema. Ayan po ang kunyan. Mga dispatcho kam kunyan. Mga abiso kang mga kanahin sa kang gobyerno na nagtataoning sabing ani kayan tabang sa mga parauma. Ayan po yung Department of Agriculture sa mga parasira, Department of Bureau of Fisheries and Aquatic Resources yung BFAR. Magkunyan, magpasiguro kita tabi. Pero talagang iyon na yan ang satuyang kunyan. Kapalaran, mga tugang. Kaya pag pwede sa dagat, pwede sana yung aquaculture system, di ba? Although may kamahalan nga lang. Kasi kailangan mong i-filter mga tugang so tubig. Tanganing mahal iso ammonia. And then mag-create ng good bacteria para ipon ang mapakinabangan kan mga sira. Ayan, maraming mga pahagi na pwedeng gibuhon miski nasa laog lang kita kang harong, diba? O kaya may mga nasa loob din kita kang compound ta. Dahil kay puwan ng pa sa dakulang fish pond. Sarong sana pwede na. Marami na rin mga paraan mo niya na pigigibo.
And even mga marine species pwedeng atamanon mo sa ligdo arong mo. Kaya ang kaipuan mong gumamit ng filter system, mga tugang, tanganing di magkagaradan sa sira. Yan. Medyo malang may kamahalan nga lang. Pero sulit man pag nag-andar na siya at saka naging functional, tapos nagpuong ka ng mag-harvest, sulit. Sulit na sulit. Diyan ko sana sa solar mo, dahil ka na mapasining sa dagat kung magbagyo. Marawatan pa no, may giluan o dahil ka na malawod, diyan ko sana dyan sa likod mo. O sa tubangan arong mo, di ba? Ayan po tabi, mag-aram kita sa mga no. Alright, Papa Mar, sabi, papakaskasun ang train hanggang 160 km per hour. Yung one John. Iyan po sa plano. Kaya itong pigapod bagang PNR South Long Haul Project. Long Haul. Halaba. Kasi ang biyahe niya from Banlik station sa Laguna, Calamba, Laguna, hanggang mga tugang sa Daraga Albay. And then hanggang sa Matnog. Ayan. Yung big sabi na ano yan, Calamba, Laguna to Daraga Albay, nasa 565 kilometers ang laba. 35 istasyon, asin ang pasahero kan tren mabiyay daw po sa top speed na 160 km per hour. Ay, makaskaso na di. Ini, sabi ninda, kompleto ngayon ng rebuild kan old PNR South Main Line, yung Bicol Express. Pero siyempre, Alaba yan. Alaba, 565. Ang primerong dalagan, yung 380 kilometers long, mga tugang, ang pinakalaba sa gabos na packages na pigsasabi kang PNR, mapuon mga tugang sa Banlik, sa Calamba, pasiring sa Daraga Albay. 380 kilometers daw ang laba. Tapos ang package to, Daraga Tumatnog naman. Mga 102 kilometers daw po yan. O yan ang mga kunyan. Mga pigsasabing dapat pong abang-abangan. Abagay, waray man pag magbiyahe kung harog na kayo ng biyahe country na makaskas, ayos na dyan. Mapasiring kita duman kita mapamakaw. Tapos mapamanggi kita, di nasali kaspi. O pwede nga ning mamahaw ka sa Manila, mamanggi ka sa Ligas, mangudto ka sa Ligaspi. Marog ganyan kaskas kan dalagan, di ba? Ayan po tabi, abang-abangan na sana po yan, pagtatrabaho ko ro. Kaya lang, siyempre, sana matuloy na nga at marami nang naiinis. Ikaw para turugaan sa nakikita kayo na yung magba-eleksyon na. Pira na yung presidente uminagi dahil man nakaabot niya. Nakaabot man nga ko ta. Hanggang Nagasa na. Ang iyari. Ayan, dahil pa ngayong diretsong Manila. Abang-abangan ta. Tibad lamang malawos na. Tangani po na ano yan. Maging ariglado ang dalagan kan biyahe mga tugang. Alright? Okay. Doon po sa mga kababayan tayo dyan po sa Daraga, magipag-cooperar po kita sa mga otoridad. Kung may nailing po kita dyan ng mga kakaiba, iusip tatabi. Nakatulo na mga tugang na sunod-sunod na panggagadan dyan po sa Daraga. Hanggang sa ngunyan, di pong nakukuhang tultul na impormasyon pa. Kung si Rizay, iyan na mga sospitsado, kung iyan na panggagada na serye na yan, magkakakonektar, wala pa ho eh. At ang sabi, mga tugang, abo naman magtaram kan Daraga Municipal Police Station. At ang pigturo na si Mamalo na Kalubakib, si Colonel Kalubakib, yung tagapagtaram kang PRO5, yun na po ang aputon. Manungod dyan, yun na magpaluwas ning official statement, manungod po dyan. Sige, di bahala na sinasyoso kaya magpalo po dyan kay Mamalo. Ano nga ba talaga nangyari? Magkangangalas, di ba? Primero, tricycle driver. Di ba? Tapos, iguaning
karpintero. Pagkatapos, garo sa na binaradil na manok. Di ba? Dahil man ngayon abasan, basta sana. So tricycle driver, tinaningan, tapos binulutang ba binadil, gadan. So, karpintero, inapod, kinaustorya, taod-taod. So, kaibanan kan sarong kauron, nagkuwaki ba binadil, binangbangan, tigbakman. Tapos, siguro naman na nakuha ang saro, mga tugang na sa may quarry. What's happening? Yan po nga po, ano. So, ang ano dyan is makipagtabangan po kita sa mga otoridad kung ano po tabi ang mga nariparon do iusip tulos tanganing madakop. At saka, di ba, ano yan, yung, ano yan, nagdadakulan naman ng mga nagsukpit kibadil dyan po sa lugar. Ayan po tabi, ano, sarong dakulang challenge po yan sa, ano yan, sa Chief of Police, kay amigo, Police Lieutenant Colonel Azotea. Di ba? Tulo na po yan na sunod-sunod na daipaning malinaw na indikasyon maski nga person of interest dahi pa eh. Di pa kitang nadadangog mga tugang development sa investigation na yan. So, abangan ta na lang po sa mga masunod. And sa mga kababayan po pala niya to na qualified ka mong magdonar ng dugo, ano po tabi, magdonar kita ng dugo. Dahil ni di sa piga organisar na mobile blood donation, mga tugang. Tapos na ngunyan, so, ano yan, sa Aritio, Villar ngunyan Aldaw. So, sa aga, igwa po sa Barangay Binitayan, Daraga, CHO Tabaco City, Barangay Dangkalan, sa Bulusan, Pandan, District Hospital, Pandan, Catanduanes, at saka Aritio, Kamalig. And then sa Miyerkules, diyan po sa Daraga Doctors Hospital sa Daraga, Irusin District Hospital sa Irusin, Aritio San Andres sa Catanduanes, EDC Bacman Manito. Iyan po tabi ano. Sa Huwebes, Petsa 7, Aritio Daraga Albay, Barangay Bariu Malinaw, CHO Ligao City, Barangay Abuyog, Sorsogon City, Aritio Santa Magdalena sa Sorsogon. Sa Petsa 8, diyan po sa Barangay Uyang Tiwi, Aritio Rapu-Rapu Albay. Tapos Petsa 9, Barangay Buraguis, Legazpi City, at saka Aritio Bakakay Albay. Magdonar po tabi kita ng dugo. Medyo nagkukulang na ng dugo tabi ang sa tuya po na ano yan, blood bank. Tangani po na masusteneran ang pangaipo ka mga ospital, bakulang pala na albay ang pinagsuplayan kan kundi hanggang sa Catanduanes, Masbate, Sorsogon, di ba? Ano po tabi, pangdugtong buhay tayan, di ba? Maki-coordinate lang po tabi sa BSL SNRL, tangani po na madugangan tayan, masusteneran tayan pangdugtong buhay, di ba? Alright, ngani po na ano, tanaapektaran kay itong pagbagyo. Napundo baga so paghanap ninda ning mga mobile donation, di ba? And then siyempre mga tugang pag madonor ng dugo, dapat kung mag-inom. Di ba? Tsaka dapat talagang fit ka muna magdonor ng dugo. Ayan, maray man magdonor ng dugo, tanganing malinigan yung ano mo nindo. Ang sa indong lawas. Ayan, tangani pong maging ano yan, maging ariglado man. Alright. Duman sa mga kababayan niya to, paano ka ini? Paraw na kita? Paraw na po kita. Mga tugang, digdi po sa programa ngunyan po na Aldaw ninin Lunes. Sa pangarap po na Angel Mustasa, ako po si Mardilan sa pong nakaibanan. Thank you very much. Sa pangarap po ni Junapolis sa Laro Technical. Abangan po ang pagalauna after the news break, ang Maray na Hapon with Padre Butch. Taud-taud sa naman po yan. Thank you po. Bye-bye. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk